Asrambari o hajar hajar borok kwplai tabuk chini Science and Technology ni montri sir, bono ani Diborjoni khakchangma tei khulumung. Phaimasa phaikha jilani DM mohodoy, bono bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Phaimasa phaikha chini tini oroni Doctor K Sanjeev Kumar saheb, bono bo, Sanjeev Kumar, bono bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Phaimasa phaijak chini Khowai Zonal ni chairman, bono bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Phaimasa phaijak tola chini Bachaibari sub zonal chairman Tapos Debbarma, bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Phaimasa phaijak Tolaisoka sub zonal chairman Subhas, bono bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Tolaisiko agriculture chairman, bono bo Diborjoni khakchangma tei hambai. Tei joto manjak phaijak chini pasta village ni okra chakra ni sak chalai nokno jotono Diborjoni khakchangma tei hambai yapharwi ang kisa kok sanai. Norok khna khna ang belai swkang chini director je sai thangmani bai village ni tamo tamo ang bo bai purbo tokse kisa malaikha, mono somondi khe aphuru kok salaikha. Tini mo je bio village norok kunu dino ba chwng kunu dino babi maya chini o Asrambari o e logi pasta bio village phayani hinwi. Norok khna khna mone swlai 7 bosor swkangno je bahai kaiwi krisok rokno chini gram o tongnai rokno bahai kai develop khainani bo bo manwi riwi develop khaiman abo 7 bosor swkang wng thangkha. Kintu tini chwng oro kwpal kaham, chini Asrambari chini Tolaisikok area block ni chwng kwpal kaham chini sir no manwi oro achukjak sani swkang samani. Tini norok nukna se ja ja sir wngkha, aboni pore tini pasta bio village chini Asrambari prai 318 jona beneficiary chwng tini eta sujog subida chwng mannai. Chwng norok nai mano, ang nokno khe agini kok khe sanai, tini oro sir achukjak, bini sa sajak tingo. 2003 no je sir chini oro service Pormonogoro kwplai wngwi phaiphuru, chwng ang aphuru chwng cherai cherai. O jorao ani boyos prai 20 bosor wngkha, 19-20 bosor. Aphuruno kintu MLA wngkha, MLA wngwi, MLA ni je rang bai, abo bai tamo tamo khaiman khe agi chwng khnao MLA fund rok kwrwi, kunu grabnai swkang chwng MLA fund bo saimaya, kunu bo saimaya. 2003 o jokhon jidi phaikha sir, Bombay ni chakri yakarwi, chini service Pormonogoro buto batai phaiwi jidiwi. Tini MLA fund o jorabo, chini service Pormonogor aphuru bumung, aphuru service Pormonogor. Aphuruno chini para rogo adi kol rok kaijago, mondir rok tang rijak kha, bisra baga takbo tongo, chini aro kol kaijak, aphuru chini abo aphuru jorao Pormonogor. Chini a ganani dogan rogo tabo kol kaham twi nwnglai tongkho, ba bisra baga rok kaham kaham. Omai kwbangma je Pormonogor kwlaima aphuru chwng nukha, kintu abono swkang. Chwng aboni hai swkang ba MLA tongo bui kwbangma. MLA fund to tong kwrwi chwng kunu siya. Chwng tini omo haino, tini jodi sir oro minister wngya kai, ba sir tini oro wngya kai, tini mo pasta bio village bo oro sobai glak khamung. Amo bagwi chwng sir no pal khe yapha khorokna nang chwng belai dorkar. Chwng nai tabuk tei elakaro tini norok nukna 1-1.5 bosorni bisingo twma lamani hindi tini bio village bisingni kok ma sanai. Norok elakar naidi twma lama pis phlai phlai prai digino wng tongkha. Tini Tulaisik hai bazaro bwswk kwcham bazar tini tendering call wng thangkha, abo tak dui tala wngnai. Tini kwbangma amai samung je Asrambari kwlaijak Tulaisiko bolongni andaro kwbangma samung tini para para o lama tini wng thangkha tabuk tei bukhukjwng. Aboni bagwino chini Asrambari tini je pasta bio village, oro nongno khwnam nong training tongthung. Oro chwng naidi jani jani sujog subida tam nahanai tam nahaya. Abo kintu norok swkangno nono list khaikha. Je manwino nahanai norok choice khaikha. O manwino kintu ontoto pokhe chwng janjani elaka develop khaiwi, janjani amchaiyo parao sothik bhabe bebohar khaiwi, chwng agami dino sir no chwng tabo je rimano chwng tabo para para tangwi chwng phunuk manani abo chwng chini daitto ma twini. A daitto sabo nini ani chwng jara manai rokni chini village ni borok rokni chini daitto tongnai. Thanai kok din chwng kok chayo takhum bakjakka, 30 ta 30 ta takhum rijago, aro chana ada bo rijago. 30 ta takhum, jodi 20 ta tika hwnkhe salo prai 5000 kwlaio, 5000 ni dam bwswk phaikha. Omo haino mo ekta nono janjani wak, takhum, tok, haikhe je manwi manani fishery, agriculture bo nangjak, joto doptor oro nangjak. Janjani village o, janjani jodi manwi nini wak phano lumkha, tok phano nosto wng naikha, norok ARD, aroni ARD rok no ma malainai, janjani village o tongo. A gasobo tongnok ma doctor bai ma malainai aroni je tongnai rok bai. Hingke aboni bagwi sanai, phari takhuk tei bukhuk song, tini joro joto manjak phainai takhuk tei bukhuk song sanai, chini elaka rogo, chini amchai, chwng agami dino tabo kaham khaiwi, sudu bo bai village ya, tabo kaham kaham project, chini oro phainai, chini elaka unnoyon wngnai, chini elaka singsa changnai, aboni bagwi chwng joto ready ma tongwi chwng je mannai rok, chwng pura saktari kam khaiwi, chini elaka develop ma khainai, chwng tini mankha, tini chara mantang thangkha ba khana mantang thangkha, ten dino bazar o talai malai khlai takhuk tei bukhuk song. Chwng abono jotono khaiwi, bini phosol ma chanai, bini kono chwng naithok khe ma tisanai. Chwng jodi tino nokno tube light oro bakjak hai khna, abono jodi khna, sebri bazar nukha hwnkhe abo belai chaya wngnai. Abo nijini amchai tongna nangnai. Tai kaisa chwng, ang khe mo uansukmani, ani bekti. Chwng tini oro solar light rok manmani, bibhinno light manmani. Abo ontoto bai janjani bisio kuno ekjon mechanic no nahawi, jodi amo sothik bhabe jodi fitting rok khaikha hwnkhe abo nosto wng glak. Jodi chwng rwngo hinwi jan janja bekti khailai hwnkhe ses wng thanai. Ang le pal khai khoroksa norok je borok phainani 100-150 phano rikha, bono thepa rikha rikhe jodi choice khai nahakha hwnkhe o manwi rok kintu nosto wng glak. Arike pal khe thepa rikhe chanai, chwng rwngo hinwi bono bono hao, bono bono thokijak kuno labh kwrwi. Ekta mechanism sothik bhabe nahawi bono thepa rikhe belai no chao. Hingke tei takhuk tei bukhuk song, ang last o mono sanai, tini sir ni je obodan, chwng nukha 2003 o takhuk tei bukhuk song, sir ni onek uansukmani, babimani, kono dino chwng babi maya Tokchaya hai jaga, Purbo Tokchaya, norok nuknai aro o par wngma notice ni se abo ekta ek number na digi thang tongo takhuk tei bukhuk song. Kono dino babi maya. Tini Tokchaya hai jaga, Purbo Tokchaya hai jaga o ekta kotor ekta par wngma thang somni obodan chini sir ni. Tini kwbangma elaka ro kwbangma samung tabuk dwrwk twrwk wng tong takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng pal khai joto janjani para janjani elaka ro chini sir ni dagimung, sir ni uansukma, chwng bono joto pal khai chwng bono tisai ma tongnai, logi ma rinai, ebong logi rinai, pal khai o asa tei biswas narwgwino ang je kisa kok samani oro no mwthak rikha, jotono khulumbaikha, hambai.